kub ntas tab sis cas ev zoo kawg ne. Dim kiag, cov xoob rawv ces tsis muaj ib tug dim kuv no nrog. Cov tha ma da kub xoob, cov ntau xoob rawv los dig xwb ces rau tsaws tag. Kub no mas thiaj li os. Hle zoo ntawm qaum xwb qwb os. Ob tug nyuj nyob ua ke ib hle kiag xwb, tus nyuj tib laug. Cov nrug nkaug deb. Nyuj me no yog kwv npaum koj hais ces thiab hnub kwv li hnub pom tod ces yeej kwv thiab os. Tsis siab zog na yog? Siab zog los? Haib kawg thiab. Tej mas dav tau cuag rau twm lawm. Nrau kwv yam hnub kuv pom ntawd ces yeej tsis tshua neeg tej. Yim nyob kiag no. Tus twg? Tub lauj ntawd, tus ntas dawb pliag. Ntawd loj, kuv mus saib ces loj loj, tag kuv muab tsaws quaj kiag. Tso nrau twg? Neb tso neb xwb. Ob tug nyuj ua tib ntxaig kiag, tus ces xa npleg lawm le. Kub ib do kiag, ib do ntau, peb nti ntawd. Tsis qhov raws no mas thiaj li. Nrau sub koj twb pom nrau thiab. Nrau sub kuv pais kuv mus thiab ne. Nej tso nram tod thiab. Es tus dub, es tus dub dub. Mas nej tso kuv hais koj ntawd yog, nej tso tsi ne, hnub ntawd yog lawv tso. Hnub ntawd yog xwm ua plig, hnub koj pom nrau es tus txho tsawv. Txho dub tsawv lawm. Tus txho pem Khab Xais pem. Ua koj tus no, tus ntawd los yuav mus os los. Koj tus no pub kom caj pas ntug zog thiab no yom. Pub saib thiab rog ceev tiag. Tsawg xyoo, tsib xyoo los? Yuav los, suam ntawd lub ntsia. Koj yuav ib cas los kiag? 10 tawm. Ua qhia kiag tus nqi. Thauj ces twb 13 ho. Nqi thauj los? Tab tom kuv yuav me yuag, lawv yuag, kuv yuav los daj daj, daj daj. Rog ces tus nyuj dub. Daj ntxiv os kuv hais na. Dub. Kab tej tav mas daj tab sis plas no tod yuav dub tiag. Siab zog ntsis mas yeej tsis tib li. Tab sis li no los nws muaj nws cov phim thiab. Tus npauj npaim txhob tsaus, kuv tseem xav thauj nrau coj nrau peb caug los ho. Npauj npaim ntas ntas ntawd. Nrau laib kawg. Tab sis tus ntawd pub ntev. Kuv tsis xav tso tus nyuj ntawd nrau muaj koj xav kam no kuv tua tus ntawd nrau heev. Tus nyuj kaw nkuaj ntev. Tus nyuj muaj cov dab dua kuv tus no, yeej khov tshaj tus no. Npauj npaim, niag tuam nkawd cab nkawd niag mus twb nrau laib ne. Twb tsis kwv nkawd niag, tab tom tus yeej txawj ne yom. Tus txawj npauj npaim mas thaum plam los mas ho ti ti. Yog cov txawj ces nws npuab ti ti. Yog thawj no, txog caij ntawd nrau laib kawg ib me tom ntej no. Yog thawj Hnub no thib tsib yom, yog thib plaub, thib plaub tshuav ib hlis ntau. Tus no ib dos kiag, lub yim nyob kiag txoj hlua tswb yom. Lub yim koj, lub yim xub qwb los dhau pem, dhau pem phaj kub. Muaj yim pob ntseg, muaj yim pob ntseg no yog ua cas nej hais? Thiaj txawj no. Tus nyuj 10 phav sis muaj ob lub yim nyob kiag ob sab. Kub ntev heev. Yog nyiam no kam tso. Kub tseem los yom. Twb los kiag. Cov kub los zaum kiag ces nyuj qus koj mas. Teeb no, yuav luag cuag nyob kawm tus ntawd na, yog phaj ntawd los ces yeej ntau lawm phaj ntawd na. Yog tus liab phaj ib, yog pub kiag kom teeb ib xyoo ntxiv ob xyoo ntxiv ces cov ntawd ces ntau laib xyoo ntawd. Yog. Tus no kuv pom ntau kuv nyiam kawg tus no. Lawv twb muab laub plav kiag sav yog. Koj saib cov nrau sub, cov khiav thaum kuv thaij nrau sub mas koj haj nyoo. Puas muaj khiav koj? Pliag nqa tuaj tim hoob kas. Pliag nqa tuaj tim hoob kas ntxha saib ho. Ua lub sib tshom ces kuv tus no ces nrau ces yog tsis tas zog ces tsis khiav li los tus no. Yeej tsis muaj ib zaug tias koj cab tsis nrau. Kuv pom nrau ib pliag mas laub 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 plam ncaim dab plam plaws tig loo tod los thiaj xa ev nkaus yawg ne. Tib yoog kuv no cov laub laub tib yoog ces nws tib yoog tib doog ces pais li ntawd. Yog cov txhom kiag nws ces nws nres tu zog ces lub ntawd pais li. Lub pob muag cuag cov nyuj pob thawj xwb yom. Mas thiaj them mas. Zoo kawg, kub mas cuab xim kiag. Kub los kiag thiab ces tsis tas ua ntsais nyom los yeej nqe, hais los yeej nqe li. Yeej loj nyob kawg. Yog kawg koj nqa los los? Ib chim muab kuv nqa mus lawm. Leej twg? 22. Seb puas txawj xwb. Ev thiab. Luaj no thiab. Yog pub los tej zaum koj tus hnyav tsis cuag yom. Yog yuav twg los? Them lawm. Nrau laib kawg. Tus ntawd tuaj nrau kuv tus no. Nyuj ces tso cov txawj, lawv tsis mag ces yus mag li. Txhob tawv tawv. Npaj kuv twb tso cas doov tus twb muab kuv tus no ev kub. Tso dos na. Plaub dos tawm. Plaub dos. Plaub dos ib xib nyob. Plaub dos txog no los? Tsib dos poob thav nrad yom. Koj saib luv tag koj thaij xeem mev ntev tas saib os no. Tsib dos ces yeej yog 1 mev tawm. Tsib dos 1 mev kiag. Zoo nkauj kawg. Cab mus nrau. Hais koj tij laug tus cab tuaj nrau saib, es hais kuv tuaj saib thiab. Tag hnub ntxoov tej ua plig tag kuv tsis tau nkag xav muab khu ne kuv thiaj tsis caw na. Koj ua plig os? Ua plig los yog thaub ntawd. Yog nkag xav muab khu ne kuv tsis caw. Nyuj nrau mus no tsis nkag 14 nkag Noov Hej no tau siab siab na. Yog xav muab khu nyob Noov Hej no mas tau nyiaj siab ne. Kuv yog no ces ua cab ces txog qhov twg tsis muaj qhov yig. 20 los lawv hais tus ruam tus ntse tib si, yog cov nyuj no tus txawj tsis txawj. Nyuj loj ces nrau puas ces noj. Phaj no los yeej ib yam, yam 20 los yeej laij 20. Nrau puas. Xyoo uas kub cawg zog seb ho yuav nrau li cas. Cab mus kawg. Cab mus kawg. Wb mus saib uas yog tus tid thiab. Ces tsis nyob tsev as. Nyob nws no los? Leej twg cab kaw? Phaj nrab. No yog nrau los tsis rau dig na. Txawj tas zog no tus no na.